Nyob zoo, ntawm no kuv yog Xeeb Muas. Hnub no kuv yuav los tham txog ntawm tus neeg uas nws muaj pas nham mob ntshav qab zib. Yog hais tias leej twg muaj teeb meem los yog tias mob ntshav qab zib los tau ntau lub xyoo los yog tias noj ntau ntau yam tshuaj mus kho ntau ntau lub tsev kho mob los lawm ho tsis zoo, no muab nej lub sij hawm muab lub nqe los mloog kuv qhov clip video ntawm no. Kuv yuav los tham txog tus neeg mob ntshav qab zib hais tias lub hauv paus hauv ntsis zoo li cas, nws yuav muaj a kas mob li cas rau nej sawv daws tau paub los yog tias tau kawm ua ke. Xws li tus neeg mob ntshav qab zib ntawm no, nws kuj muaj li ob yam mob ntshav qab zib xws li yam thib ib kuj yog vim yog yus tus po no nws tsis muaj peev xwm phalis insulin tau los nyuaj cov nab tas nyob rau hauv yus lub cev lawm. Yam ntshav qab zib thib ob ntawd kuj yog yam uas nws tus po, yus tus po no xam maj phalis insulin tau pos kaj tib tab sis nws dwb toj cov insulin ntawd ces yuav tsum thiaj li ua rau yus cov nab tas no nws nce siab tshaj pos kaj tib. Xuas ntau lawm yog vib thi kho nyob rau ntawm peb, vib thi kho nyob rau niaj hnub nim no, xuas ntau lawv mus kho nyob rau tsev kho mob los yog hais tias tsev kho mob lawv muaj vib thi kho tsuas yog lawv mus kho pais hej xwb, lawv tsis tau kho ntawm lub hauv paus, ces thiaj li ua rau nws tsis muaj ua kaj yuav zoo tu qab thiaj li yuav tau noj tshuaj mus tag ib sim neej los yog tias thiaj li ua rau yus tau txhaj tshuaj insulin mus tag ib sim neej. Qhov lawv txhaj tshuaj thiab noj tshuaj ntawd tsuas yog nws txhaj cov tshuaj insulin mus nyuaj cov nab tas nyob rau hauv lub cev kom yus nyob tau, kom yus txhob ntshav qab zib txhob nce siab siab xwb. Nws tsis tau mus kho tom lub hauv paus hais tias kho ntawm yus tus po kom yus tus po no muaj peev xwm phalis cov insulin ntawd tau es nws thiaj li tsis tau noj tshuaj mus tas li los yog tias txhaj tshuaj insulin ntxiv. Yog li ntawd lub hauv paus yog tim los ntawm yus tus po uas nws tsis muaj peev xwm phalis tau insulin lawm. Yog li ntawd yog peb kho no ces peb yuav tsum tau kho ntawm yus tus po ua ntej tuaj ces thiaj li ua rau yus tsis mob ntshav qab zib los yog thiaj tsis tau noj tshuaj mus tag ib sim neej. Xws li cov neeg mob ntshav qab zib lawm nws kuj yuav muaj cov phaj nyaj xej xob ntau ntau tsav ntau yam los ntxiv rau hauv peb lub cev. Xws li yog koj mob ntshav qab zib ntau ntau lub xyoo, koj noj tshuaj luam tshuaj hoos mom mus tas li ntev ntev kuj yuav ua rau koj mob raum, yuav ua rau koj mob taw vwm, mus ua rau koj mob plawv, mus ua rau mob xab roj, thiab mob ntau ntau yam ntxiv yom. Ces yog li ntawd nws kuj yog ib yam mob uas nws txaus ntshai thiab as tab lais rau peb tib neeg lub cev los yog tias txoj sia. Kuj yog ib yam mob uas nws kho nyuaj tshaj nyob rau hauv tsev kho mob los yog hais tias lawv yeej hoos mom ces lawv yeej tias tsis muaj yam tshuaj yuav los kho kom nws zoo tu qab tau, tsuas yog noj tshuaj npam thaum kom yus nyob tau xwb. Tab sis hnub no muaj ib qho xov xwm zoo los yog hais tias peb tshawb fawb tau ib yam tshuaj los yog ib yam pha li tab phas uas nws muaj peev xwm los kho tau ntawm tus neeg mob ntshav qab zib ntawm no kom zoo rov qab los nyob tau li qub uas tsis tau noj tshuaj thiab tsis tau txhaj tshuaj insulin mus ntxiv. Xws li tus tshuaj kuv hais los ntawm no yog tus tshuaj Politin. Xws li cov tshuaj ntawm no nws yuav mus pab rau yus tus po kom tus po no muaj peev xwm rov qab ua hauj lwm tuaj, thiaj li ua rau nws muaj peev xwm mus pha li tau cov insulin ntawd los phaum phas cov thaj nab tas hauv yus lub cev thiaj li ua rau yus tsis tau txhaj tshuaj thiab tsis tau noj tshuaj insulin mus pab ntxiv lawm. Ces qhov no thiaj li yog ib qho uas yuav zoo tau tu qab rau peb lub cev. Xws li tus neeg mob ntshav qab zib ntawd yuav tau noj tshuaj li peb tus tshuaj xws li tus thib ib yuav noj mus phaum phas cov thaj nab tas hauv koj lub cev kom cov nab tas no nws los nyob pos kaj tib thiaj li tsis ua rau koj mob mob hlwb mob taub hau thiaj tsis ua rau koj cov ntshav qab zib nce siab siab. Tus tshuaj thib ob yog nws yuav los xeem xaab koj cov xeus hauv koj lub cev los yog hais tias yuav los kho koj tus po kom koj tus po no muaj peev xwm rov qab ua hauj lwm tau tuaj, koj tus po no xam maj pha li tau cov insulin los nyuaj cov nab tas hauv yus lub cev tuaj ces thiaj li ua rau yus lub cev no nws xam maj phaum phas nais tua ees tau ces thiaj li tsis cam pes yuav noj tshuaj los txhaj tshuaj sab nraum no mus ntxiv. Tus thib peb yog ib tug tshuaj uas yuav los ntxuav cov xam phiv xam khe mis los yog cov khib nyiab nyob hauv yus lub cev yus tus po kom yus tus po thiaj li tsis tau txais xam phiv xam khe mis ntau thiaj li ua rau nws ua tau hauj lwm zoo. Yog hais tias leej twg ho muaj npa nham los yog hais tias muaj mob ntshav qab zib no txhob ua siab deb hu tuaj pwm xam rau peb los yog tias yuav peb tus tshuaj Politin ntawm no coj mus siv tau, yuav pab tau nej tus kheej kom nej zoo rov qab los nyob zoo li qub thiaj li tsis tau noj tshuaj los yog txhaj tshuaj mus tag ib sim neej. Ua tsaug ntau.